Холбоотум быһыылаах Холбоотум Сөп үтүө күнүнэн Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ. Биһиги буоллаҕына бу Академия успех вместе диэн Success Together диэн корпорация амбассадордара эһиэхэ бүгүн биир саамай уникальнай бу туох сайыҥҥы кэмҥэ үлэ-хамнас үгэннээн турар кэмигэр саамай туһалаах биир бородууксуйабытын эһиэхэ сырдатар сыалтан-соруктан бүгүн таҕыстыбыт уонна бу презентациябытын онно аныахпыт. Сөп, Fuel Gift диэн Безбепик маҕаһыыммыт бородууксуйата. Ол гынан баран буолла ити Безбепик диэн эттим гынан баран туох инникитин туохха бу Success Together корпорациябытыгар туох сибирскэй продукцияларбытын кытары сөп эмиэ атыыга тахсыахтаах инникитин. Онон буоллаҕына туох өскөтүн билигин биһиги буоллаҕына туох Безбепик маҕаһыыҥҥа хакаастаан олорор эбит буоллахпытына Кэлин туох туох продукциябытын Success Together маҕаһыыммытыгар ол онно тахсар буолуоҕа. Онон кэскиллээх продукция диэххэ уонна буоллаҕына туох бу продукцияттан кэпсэтэрин курдук уруккаттан байыаннай техникаҕа улаханнык туттуллан кэлбит эбит. Ол гынан баран буолла туох боростуой нэһилиэнньэҕэ буолбакка, сөп онньугунан буоллаҕына дьон-сэргэ билбэт билбэтэ үгүс. Билигин саха иһигэр буолна букатын да билбэт эбитэ быһаҥа кэлэригэр. Ол ону буолна бу биһиги туох компания амбассадордара хайа кэлиэҕиттэн биһиги бу туох социальнай сеть нөҥүө билиһиннэрэ олоробут уонна бүгүҥҥү туохпутун ол онно аныахпыт диэн сөп. Итигирдии онтон манна туох үлэ-хамнас дьоно бааллар сөп, ол иһин буоллаҕына туох бириэмэни ыыппакка, туох кинилэр бириэмэлэрин туппакка, туох тута тыл биэриим. Так, Руслан Давыдовка биэрим тылы. Сөп, кини кэтэһэн олорор. Эрэ, пожалуйста, холбон. Алло, слышно меня? Ага. Экраны холбугун? Ключ видно? Нет, пока еще нет. Так, включить, да? Да, все нормально. Ага. Нормально. Уже видно. Здравствуйте. Угу. Да. Ну, хочу рассказать про Fuel Tabs. Я уже вот пользуюсь год как. У меня вот третья пачка уже идет. Одна пачка 5 таблеток. Одна таблетка на 100 литров. Это получается пачка 500 литров. У меня уже вот третья кончилась там. Четвертинка осталась. Ага. Ну, пользуюсь, мне понравилось. У меня грузовик. На грузовике в основном пользуюсь. Ага. Катализатор топлива. То есть он улучшает качество топлива нашего. Дает ему стопроцентное сгорание в камере сгорания. Ну, я вот с детства вообще техникой занимаюсь, сам все ремонтирую. И не ожидал вообще эффекта вот от этих таблеток. Они вообще чудо, как можно сказать. Действительно, они это работают. Ага, у нас качество топлива точно, оказывается, не такое, как в советское время. Сейчас и вот за счет этих Fuel Tabs, получается, качество топлива у нас повышается и стопроцентно сгорает топливо в камере. За счет этого появляется мощность. Двигатель начинает, ну, более сильный становится двигатель. Тяга появляется, да. Ты уже газ сильно не жмешь, как раньше. И за счет этого идет экономия топлива. Вот на грузовике я постоянно работаю, грузовые перевозками занимаюсь. Ага. Вот на Вилюйский тракт на свалку езжу, там же в гору поднимаешься. Вот раньше я на второй, на третий кое-как поднимался, на второй переключался. А сейчас на третьей скорости спокойно груженный поднимается на Вилюйский тракт. Ну вот за счет этого Fuel Tabs, то есть мощность двигателя поднялась из-за того, что стопроцентно сгорает наше топливо, которое мы заливаем. Угу. Ну и заливаю тоже самое недорогое топливо у нас сейчас сколько? 56 рублей. В Сибойле заправляюсь. Ну и все. И вот эту вот таблетку я добавляю и как бы, ну, мне нравится вообще. И двигатель мягче работает за счет Ну, то, что двигатель, видимо, топливо хорошо сгорает, и двигатель мягче работает. Все детали крутящиеся, вертящиеся, ну, хорошо работают. Она еще не только как бы топливо, да, улучшает. И все вот эти внутри отложения после сгорания топлива тоже она разрушает, получается, и через выхлопную все очищает двигатель, получается. Потому что я вот легковая у меня есть Toyota Wish, тоже как-то я вот добавлял ее, ездил, а потом решил прокладку поменять там, клапанной крышки снял, удивился, двигатель чистый стал. То есть до этого вот на стенках такие черный нагар был, налет был, да, а вот после этих таблеток она этот очистился, получается. Двигатель очищает. Масло, замена масла тоже, получается, удлиняется, то есть пробег больше. Раньше я на 6 тысяч менял, на 5 тысяч, а сейчас уже 7-8 спокойно проезжаю. То есть масло, то есть после сгорания топлива, да, топливо же когда сгорает, все равно там какие-то отложения же идут, несгораемые, например, да, она в масле оседает. В масле оседает, потом на стенке двигателя оседает. А вот за счет этого Fuel Tabs, как бы, получается, топливо 100% сгорает, и никакого этих, получается, после сгорания никаких остатков нету, получается, выхлопа-то. Ну, после сгорания продукта бензина, например, да? Ну, если по-простому объяснить, как он работает. Вот, например, горит костер, да? Дрова горят, хорошо горят. А вот если взять эти дрова на мелкие щепки разрубить, он же еще быстрее загорится, еще температуру больше даже, да? Вот наподобие этого вот эти таблетки помогают топливу. То есть топливо улучшает качество, сгорает 100%. Я очень доволен ими, до сих пор пользуюсь. Ну, кончается, надо у кого-то мне приобрести. Как бы вот так вот. Иһиттигит туох туһалааҕын холобура этим боростуой киһи холобура туох тутта сылдьан туох маннык бу продукта туох хайдах үлэлиирин ити кэпсээтэ үчүгэй бэйэтэ били массыынаҕа уруулга олорбут киһи буоларын быһыытынан Эбэсэ что-нибудь добавите еще? Ну что, рекомендую. Рекомендую Fuel Tabs. Берите, не пожалеете. Точно. Ага. Проверено. Благодарю, Руслан. Спасибо. Дьэ, массыынаны уруулга олорор дьоннор ити кэпсииллэрин. Онтон буоллаҕына туох диэхпиний бу продукция буоллаҕына оттон биир ээ диэн ол онно эппиэттиир диэн кэпсииллэр сөп. Ол күтүөт ээтэ диэн тугуй диэн сөп. Бастакытынан буоллаҕына туох экологичнай диэн Руслан эмиэ кэпсээтэ диэбит сөп. Холобура туох туох таһаарарын үчүгэй плохин барыта барыта тупсар иһин диэн кэпсээтэ. Сөп. Онон буола холобура аан дойду үрдүнэн буоллаҕына төһөлөөх миллиард холобура билигин киһи ахсаанынан диэххэ сөп. Массыына баар транспордаах билигин сөп холобура уонна буоллаҕына өссө туох ынахтаах сүөһүлээх буоллаха тыаҕа холобура хаһаайыстыбалаах буоллахтарына өссө элбэх техника баар буолар сылга сөп. Онно бу маннык элбэх техника үлэлээтэҕинэ туох таһаарар халгына диэбит кылыгаҕа туох холобура бу экологиябыт тупсар диэн сөп. Эбити биир ирдэбилэ Руслан, у вас микрофон включен. А, сейчас, сейчас. Мешает немножко. Да, да, да. Онтон эффективноһа диэн буоллаҕына, тугуй диир буоллаххытына, оттон туох буоллаҕа диэбит да, туох экономията, сөп, тоҕо диэтэргит буолна холобура биэс туох биэс бааҕы кутуннаххытына, бэһис баах точно туох барар диэн. Бааҕа Пятый бак бесплатно. Бу туох бу туох продукцияны туһаннаххытына, аны туран буоллаҕына туох эксклюзивноһа диэн, сөп эксклюзивноһа диэн буоллаҕына туох маннык катализатор туох арааһа элбэх эбитэ. Дьиҥинэ, ити туох аасыкка туохха Ютубка ыыппыт туохпутугар, роликпытыгар ити Женя ыыппыт Женяны устан ыыппыт туохпар кини буолна холобура жидкай көрүҥэ баар диэбит убаҕас көрүҥэ. Хэп онтон буолан мин онно санаан кэлбитим. Хэп туох куоракка буолна эмиэ бу туох бородууксуйабын кэпсиирбэр биир киһи буолна мин манныгынан туттабын диэн миэхэ маннык от күөҕэ хэп ити туох аскорбиновай туох баарбыт битэмиин хэп ол Ол курдук размердаах маннык от күөҕэ маннык дрожжелары көрдөрбүтэ сөп уонна бу холобура бу биир туохха куттуубар бу бу биир тугу дрожжены кута быраҕабын диэн сөп бу катализатор диэн сөп мин маннынан туттабын диэн. Ол аата буоллаҕына туох арааһа элбэх ол гынан баран буолна бу биһи бэйэбит туохпутугар фуилгиппытын этэр буоллахха туох хаамай бүтэһик диэххэ сөп хаамай туох саҥа технологиянан туһаныллан оҥоһуллубут катализатор буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына оттон бу кэлин тахсан тахсыбыт туох продукция буоларын быһыытынан биһиги кинини бу дьоҥҥо-сэргэҕэ туох билиһиннэрэ билиһиннэрэ сатыыр буоллахпыт дии. Сөп онон буоллаҕына туох кини эксклюзивнаһа кини саҥа буруолуу сылдьар технологиянан оҥоһуллубут катализатор диэххэ. Сөп. Ону туран буолна туох экономичнай диэни ити экономно диэнигэр төрдүс ээтигэр иттим дебат биһис баах буоллаҕына туох биһис куттуугар босхо кэлэр диэн. Ол аата буолунан туох экономиялаабытын суотугар кэлэр диэн. Сөп. Итигирдик аны туран буолана туох Ити туох хакааһыгар тохтуум дии. Сөп. Сакааһыгар буоллаҕына оттон билигин биһиги бэс биэпиккэ хакаас толоробут. Сөп. Туох айана уһун. Ол да буолла Аны буолан таможняҕа кэлэн баран буолна биһиги продукцияларбыт бары туох бирибиэккэ бөҕөтүн ааһаллар. Сөп. Туох барыта легальнай, чиэһинэй диэххэ сөп. Ол иһин буолан мэнээх продукциянан оттон билигин бу бу балаһыанньа даҕаны ыараан турар кэмигэр таһаарбат буоллахтара дии. Сөп, ону буолан бирибиэккэ бөҕөтүн ааһан туоруур. Сөп, тугун таможняны. Сөп, инньэнэн буоллаҕына оттон айана уһун, ол гына хакаастаан олоробут диэтибит дии. Ону холобура билигин ким эмит маннык туох туһаныам иһин холобура истэн баран чахчы бу үчүгэй продукцияны кэпсииллэр эбит диэн холобура боруобалаан көрүөххэ диэҥҥит холобура ылар түгэҥҥитигэр холобура уһуннук кэлиһэҕит диэн эрдэттэн сэрэтиэххэ ол гынан кэлэр. Итигирдик онтон ити кэлин буоллаҕына маҕаһыыммытыгар бу Success Together-ҕа тахсыаҕа диэн оттон эрэннэрэллэр тахсыахтаах. Иннинэн буолан холобура сотору кэминэн Бэйэбит дойдубут иһиттэн атыылаһар кыахха тиийиэхтээхпит. Итигирдик. Сөп, аны билигин буолла тылы ити ити биэриэхэйиҥ сөп Сардаан Сардаанаҕа Сырдыынаҕа. Кини эмиэ туох уруулга олор олорбута ырааппыт, суоппар диэххэ, леди за рулем киниэхэ дьэ тыл биэриэххэ. Көстөбүн да? Тиийэн кэлбит биһиги биир партнер дорбут. Иһиллэбин. Үчүгэй барда үчүгэй. Сөп. Мин аатым Сардаана. Уопсайынан мин өссө биирдэ барыгытыгар үтүө күн. Якутскайга улаханнары гиттии, 35 градус, алах тирэйдэн хортон олоробут. Онно ото массыына, массыынаттан куоракка олус наадалаах. Мин буоллаҕына ыыппытым оттон хаһыс сылым буолланый? 5 сыл, 6 сыл буолан эрэр. Сөп. Хайын өттүгэр ыыта сылдьабын сөп. Бастакы массыынам Виц этэ. Кыра массыына. Кини буоллаҕына 30 литра баагар бензин киирэр этэ. Ааспыт сылтан туттубутум. Холобура, тоҕон биэс куттаһа дьип буоллахпына, ол иннинэ мин ити фуйл гифты истэн бараммын 92-гэ көспүтүм. 92-ни куттабын, 25 литра бензин куттабын, одну четвертую таблетку да аҥаардаан бараммын уонна айанныыбын. Дьэ, ол Массыынам буолан наһаа эргэ, 2004 сыллаах Виц этэ. Барахсан оттон эргэрэн туох аргаайдык айанныыр этим буоллаҕа дии. Онтон ити ол пуилгифты эбээппин кытары кырдьык гааһа биллэн барбыта. Оттон барахсан ыраастаммыт ийэм буолуохтаах буолуо дии. Түргэтэн барбыта, ынырык итак маневреннай массыына өссө маневренный буолан хаалбыта. Сөп, аха, кырачаан массыынам. Ону онто суох уже куттубат буолбутум. Постоянно пуйлгифтаах илдьэр этим. Уонна 92 бензин куттар буоллаҕым дии. Онно экономия, онно биллэн турар ол массыынабын ыраастаан Бүлүүгэ тиийэ айанныы сылдьыбытым ааспыт сылга. Сөп. Онон олус үчүгэй. Отон мин массыынам и так экономичный һэ. Кыра буоллаҕа дии. Холобура ыйга мин 4000 барыыр буоллахпына ол иннинэ без фуилгифта фуилгифтаах буоллаҕын мин ыйга 3000 барыыр буолбутум. Алаата тыһыынчаны мин кыччаттым. Биир ыйга ааҕан таһаардахпына оннук буолан тахсыбыта. Аһа, сорохторгуттан элбэх улахан массыыналаргыттан улаханнык экономиялыыр буолуохтаах диэммин саныыбын. Сөп. Аха, билигин буоллаҕына визпин атылаабыттым. Бэйэм буоллаҕына Филдер массыынаны ылынныбыт, ону перегоннаан аҕаллым Владивостоктан. Үс күн, үс күн үс күн айаннаан бэйэм аҕаллым. Аһа, онон улахан миэхэ кыайыы диэххэ. Аһа. Бастаан массыынаны иһин биир киһи чувствуйдуохтаах сөп. Ол иһин мин fuel gift эппэккэбин бэйэ тугунан тоҕуон биэстээҕинэн айаннаан кэллибит. Ол иһин баар хайдаҕын игин киһи массыынаны үчүгэйдик билиэхтээх. Билигин буоллаҕына бүтэрэ хат иһийдьэбин, оннуттан уже хаҥаттан куттарбар быйылгыыппын обязательно куттаара сылдьабын. Уонна 92-скэ 92 бензиммин куттабын. Вот. Аха. Ити миэхэ кылгастык итинник. Кыр дьоннор кыралаан ылаллар, ылар дьоннор, сөбүлээбит дьоннор. Орто Халымаҕа холобура туохха ылбыттара миэхэ туох этэй ити ой улахан вездеход курдук билигин баар һө аһаҕас куска тыаҕа баралларыгар биһиэхэ олус наадалаах тэрил. Аһа, билигин наһаа оннук туох буолла дьон ыллылар аҕай хоту онуоха наадыйаннар ылбыттара быйыл гифтэ онто пока күүтэбин эмиэ результаттарын. Аһа, Тэ миэхэ итинник кыратык Наһаа кылгастык. үчүгэй аҕаламмыккын да? Аһа. Дьэ сиэн Спасибо. Сөп ити туох сырдыыны эппитигэр эмиэ сыһыары тутан этиим дии. То мин бэйэм эмиэ туох отуттан тахса сыл уруулга олорон тиийэн кэллим. Туох 18 саастаахпар туох автошколаны бүтэрбитим уонна ол онтон ыла туох туох УАЗ-ка олорбутум. Оттон олорон тиийэн кэллим күн бүгүнүгэр дылы. Сөп ол гынан билигин буоллаҕына типа пока туох оҕолорум массыыналарыгар кыттыһа сылдьабын сөп. Туох билигин биирсэ ыыта сылдьабын, былырыын буолан иит сыыта сылдьыбытым. Сөп онтон буолна а так бэйэм буолна туох чааһынай массыынам буолна УАЗик диэххэ. Мхм. Вот Итигирдик ону буолна туох былырыын иит сүүрдэрбэр буоллаҕына туох конечно мин көрдөрбөт сөп бензини төһөнү сиэбитин хайаабытын көрдөрбөт ол гынан буолна мин ол массыынаны икки сыл сүүрдээрибин холобура экономиятын эмиэ чувствуйдаабытым үһү туох бастакы сылбар буоллаҕына мин хаһы кутуннум этэй доҕоор биэстэ кутуннум этэ дуу короче биир бааҕы точно экономияламмытым ол онно былырыын үһү туох Биэс бааҕы куттубутум үллэрэ аһыл, онтон буоллаҕына былырыын буолна төрдүс бааҕым бүппэккэ хаалбыта. Ол аата биир баах точно миэхэ былырыын экономияламмыта. Туох фуилгивы туттан кэлбиттэр. А так буолна биһи буолна биһи дьиэ кэргэн тохтоло суох туттан күн күнүгэр дылы туһанан кэллибит бу продукцияны. Оҕом туттар, бэйэм туттабын. Эп итигирдик. Уонна буоллаҕына туох диэхпиний Чахчы экономиятын экономиялыырын билэммит, экономиятын чувствуйдааммыт, оттон дьоҥҥо тарҕатар буоллахпыт диэбит да, бэйэбит нөҥүө аһарынаммыт. Билигин өссө салгыы тылы биэрэбин туох менеджербар Туйаараҕа. Онтон бу Туйаара Жиркова туох биһиги менеджербыт. Кини буоллаҕына бу Саха сиригэр бу туох Академия успех Компанияны билиһиннэрбит биир бастакыннан бастакы киһибит эп дьэ кини кэнниттэн биһиги оттон бу хилистардаммыт туоха хаҥар олоробут диэххэ маннык хаҥарар таһа олоробут онон киниэхэ кинилэр эмиэ бэйэлэрэ Приветтэри. Менеджергэ дьэ кытаран, аҕаран, буһан, хатан. Хайдах хайдах гыннахпына арыычча чэ буоллун аһаа. Хайыахпытый оттон Уус Алдантан хаҥарабын. Эмиэ да киин улуус 35-37 градус буолан олоробут. Итии да итии, куйаас да куйаас. Уонна оттон бу өҥүрүк куйаас түһэн, билигин бу ровно от үлэтэ дьэ сахаларга саамай эппиэттээх кэммитигэр бу биэрии тахсыбыта наһаа үчүгэй. Онон Татьяна Кирилловнаҕа махтанабын бу тэрийбиккэр, оҥорбуккар. Бу маннык тэрээһин оттон балачча эмиэ тугу ылар дии. Эп, онон булаана это Ифуевгив туһунан этэр буоллахха мин оттон ити кыргыттар курдук суоппайым буолбатахпын. Аха, олохсорбун эрэ билэбин уонна биһи массыынабыт туох внедорожник былыргы диэххэ да, ол иһин буоллаҕына оттон балачча дизель, дизель уонна балачча оттон туохтаах дизельбит иһин сыаната ыараан хаалла ити билигин ровно дии. Онон буоллаҕына оттон паапабыт туттааччы, аһа, уонна былаана биһи паапабыт хаһан даҕаны ол били үчүгэй, ону маны инньэ хаһан даҕаны хайаабат сап, а так били туга түргэтиир массыына олох кыаҕыран хаалар, үс кыахтаах массыына үс кыаҕырар диэбит курдук. Уонна тыаһа-ууһа уларыйан хаалар. Ону мин точно билэбин һэ. Онтон экономиятын чааһыгар олох туох да диир кыаҕым суох. Явно экономиялыыр буолуохтаах. Только били дизель буолан кини кыһын дизельгэ сүгүн маннык туохтаабат тымныы буоллаҕа дии, ууллубат эбит. Ол иһин буоллаҕына били эрдэттэн били хайыахха наада. Дизельгэ эрдэттэн уулларан бэлэмнээн баран кутуохха наада дии санаатыбыт. Сөп. Итинник бэйэм, бэйэм туспар итинник. Онтон буллаана кыыһым табаарыстаах, кини туттар, кини массыыната бастаан ханнык этэй, кыракый биитс этэ, ону наһаа сөбүлээн туттар уонна кэнники Филдер ылбыта, онтукатыгар эмиэ туттар һэ. Уонна ото күтүөтүм, бииргэ төрөөбүт эдьиийим олох били эмиэ массыынаҕа уруулга төрөөбүт оҕо диэбит курдук суоппар күтүөттээхпит. Ону буллаана кинини буллаана показателя диэн туохха хаайаабытын экономиялары точно һэ инни диэбиттэрэ экономиялары точнай уонна буллаана били гаражтара сыста турар ону били кэнники ылбыт массыыналара сыттаах баай эбит этэ һэ били дьиэҕэ бирээмэ сыта киирэр эбит. Онтон буллаҕына фуилгифт туттан бараннар уже сыта суох буолан хаалбыт. Инньэ гынан наһаа сөбүлүүллэр эмиэ.